Parfois, nous pouvons rencontrer ce genre de situation. Notre programme télévisé n'a pas de son, comme ici par exemple. En fait, il n'y a vraiment pas de son, donc même si on augmente le volume, il n'y aura aucun effet sonore, n'est-ce pas? Regardez. Vous voyez qu'il n'y a pas de son, n'est-ce pas? La raison principale, c'est que l'audio de notre programme utilise le format Dolby AC3, mais notre téléviseur ne prend pas en charge le décodage AC3. C'est pour cela que parfois le son n'est pas synchronisé, que certains canaux n'ont pas de son ou que le son est saccadé. Voilà la raison. Alors, comment pouvons-nous résoudre ce problème? Nous avons développé un convertisseur audio. Voici notre convertisseur audio et voici sa structure interne. Notre convertisseur audio peut prendre en charge cela. Il peut convertir le format AC3 au format ACV2 ou d'autres formats audio que votre téléviseur est capable de décoder. Ainsi, ce type de problème technique est entièrement résolu. Notre convertisseur audio fait donc office de plateforme de conversion. Il peut à la fois recevoir une entrée IP et fournir une sortie IP. Un seul appareil peut convertir plus de 20 programmes audio, transformant le format AC3 en MPEG 2 ou Level 2. Regardons maintenant sa structure interne. Notre structure interne permet également d'insérer différents modules. Par exemple, si vous avez besoin d'une entrée ASI, nous pouvons ajouter un module d'entrée ASI, n'est-ce pas? Si vous avez une entrée satellite DVB ou T2 ou une entrée ISDB, alors nous pouvons insérer ce module. Si nous avons besoin d'une interface ASI, il suffit d'insérer ce module. OK, si nous avons besoin d'autres modules d'entrée satellite, nous pouvons également les insérer, il suffit d'ajouter le module satellite. OK, c'est donc très pratique. Cela signifie que ce transcodeur n'est pas seulement un transcodeur IP pur, mais qu'il peut également intégrer des sources de signaux externes, comme des sources ASI ou des sources tuner, pour en faire une plateforme de traitement globale. Voici l'interface d'exploitation de notre appareil après connexion, voici notre adresse de connexion, puis nous allons saisir la source du signal. Cette source de signal est AC3. Voyons si c'est bien AC3, n'est-ce pas? Donc l'entrée est AC3. Pour la sortie audio, nous pouvons sélectionner 2 AC3 ou choisir V2 ou encore d'autres formats. Une fois notre choix effectué, nous pouvons cliquer sur Appliquer puis sur Confirmer et ainsi nous convertissons l'audio dans un format que notre terminal peut accepter. Après avoir effectué les réglages sur notre transcodeur, regardons ce programme. Il s'agit d'un AC3 avec Dolby, donc il n'y a pas de son. Essayons de régler cela. Il n'y a pas de son. N'est-ce pas? Il n'y a pas de son, alors augmentons le volume. Toujours pas de son. Après avoir effectué la conversion, nous avons transformé ce canal en MPEG 1 Never 2 classique. Voyons maintenant s'il y a du son. Ici, on entend cette année OK. Il y a bien du son, n'est-ce pas? Celui-ci était en Dolby et nous n'avions pas de son car la télévision centrale ne le prend pas en charge. Mais après la conversion audio, le son est bien sorti. Ce système et cet équipement résolvent le problème de l'impossibilité pour nos téléviseurs de décoder l'AC3 Dolby dans ce genre de situation.